bubagra kwrwi chukya chini bororokno chwngno kombol kaisa kaisa bagdi hinwi rohorkha. Aboni bagwi chwng norokno kaisa kaisa khe riphaikha. Tamo hwnkhe chwng joto chini borok chukya wng tongkha hwnkhe chwng mo bubagra chwngno naikolmani bagwi chwng norokno iko kaisa kaisa khe yapharkha. Tai nwng bubagrano tamo kwcharnani muchung kokrok kisa nwng sai rigradi. Ang khe tamo salaiya. Ang bubagrano kaham bai hamjakha, hambai wngkha. Ma chwng Tipra Motha bubagrani wngwi, Tipra Motha bubagrani wngwi. Mo bubagrani wngwi kombol yapharmani wngo. Chini borok kwrwi rokno, bura buri rokno rikni hinwi bubagra rwmani wngkha. Bubagra, chini raja. Ani bubagrano chwng hamjakgwi ang bahut hambai rio, bahut hamjakgwi ang bono khabai khukbai kokno hamjakgwi kok saya, saya thani oro sai khna rwkha 10 ni gana o. Bini bo ayok logwi tongthu, bo bo kaham kwrwng khaino chini hani bo non narwkna nono bo naithu. Mo belai kwchangmani somoyo komol kangsa bangmani bagwi chini hani bubagra rajano belai khe hambai ma rio. Teibo ayuk long tongthun, o hano bo teibo sadin khai manthun, belai belai khe hambai ma rio chini bubagrano. Dano kwchangma somoi komol rimani hamjakha ang. Chwng tini Tring bisi kwtalni chibai tei hambai yapharo. Chwng tini kaisa program khaimani hwnkhe, chwng chini West Champahorini wngwi chwng jotono chini o Champahorno, chwng chini Tiprasarok je chukya wng tongnai, chwng borokno chini Tipra Mothani wngwi chwng blanket borokno bagmani wngo. Tei chwng tabuk bagwi tongo tei teibo bagnai. Chwng abono jotono koimango chwng phainai din nogo bo chwng chini Tiprasarokni birmano chwng bahai khe kagwi man, chwng abono uansugwi jotono kok kwchar mango, chwng hai kheno o hasteni teibo chini Tiprasa tongnairok, borokno chwng bahai khe chubai man, chwng chubalai man, abono chwng uansuklainai tei khlainai. Tei jotono kok kwchar mango chwng hai jara tongnairok, chwng sak sori kaham tongnairok se chwng bisi chukya phano, chwng jara kisa misa chuknairok chwng bahai khe chini Tiprasa dophani je chukyarokno chwng bahai khe chubai man, chwng phainai dinogo chwng abono chai tongnai. Aboni bagwi chwng tini jotono hambai sama kwlaio, bisi kwtal Tringni wngwi tei Christmas ni wngwi chwng hambai yapharma wngo. Tipra dopha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, hambai.